guys, dikasih mama sama uang 2000 nih guys. Yuk kita beliin glam box. Dulu aku beli ya bu. Oke, makasih ya. Oke, karena aku ini mau unboxingnya nggak sabaran banget nih guys. Oke, langsung aja kita unboxing. Ya, baru pertama kali ini aku beli glam box dikasih sama mama aku. Kata orang-orang yang baru beli itu guys, harus kita buka ya ini. Harus kita buka ya ininya, kardus ini guys, kita harus buka sama kita tuh harus juga buka yang ini guys, yang ininya kita buka ini kebuka ya tuh kayak labu ya, kayak abu-abu gitu. Kayak ini sih agak susah ya bukanya, malah gunting nggak ada lagi. Oke, sekarang nih aku mau buka ya. Oke, aku ikutin aja cara buka lakbannya ini. Ya, aku cara ikutin bukanya, akhirnya udah terbuka guys. Semoga aja bukanya nggak susah ya. Piu mantap. Keluar. Semoga buka ini nggak sulit banget ya guys. Aku buka sama kakiku aja. Udah ya. Udah guys. Kita jangan lihat dulu, ini katanya tarik sobek ya, tarik sobek ya. Jadi pertama aku buka dulu ya guys. Kalau pegangin. Oke guys, aku buka dulu pertama ya. Ini udah aku buka nih guys. Apa nih guys? Secret ya, atau apa nih? Apa nih? Coklat kopi susu enak. Tunggu bentar. Yes, ini apa ya nih guys? Nanti kita buka ya. Sesuatu aku dapatnya yang secret guys, sumpah ini secret. Terus lanjut kita buka yang ininya. Nih guys, aku buka ininya dulu. Pakai plastik lagi, apa ini? Ya udah. Apa nih guys? Oh, ini aksesorisnya ini guys, pipetnya ya. Oke, kita buka dulu. Pasti susah banget. Sakit gigi aku guys. Nih guys pipetnya. Nih guys, nih ya pipet ini, nampak kan?
Terus kita langsung tempelin di itu jadi guys. Nggak ada lagi ya, nggak ada lagi tuh ya. Dadah.